Já, ja, hleypur, já, þú veist, ég hleypur reyndar ekkert hratt, sko, sjálfur. Nei. En ég meina, ég ekki, sko, ég, nei, heyrðu, talaðu við mig. Ég get ekki farið lengra, sko. Nú? Nei, sérðu þetta hús þetta? Þetta rauða? Já. Já. Ljótikallinn býr hérna, ég ætla ekki að fara nær þessu húsi, sko. Hvað, ljótikallinn? Já, já, borðaði Gústa félagi minn og... Borða börn, já, og ýmist öll þeirra, líka. Hvernig veistu? Hvernig veit ég? Það fer nú bara ekkert á milli mála ef fólk að geti, sko. Gústi vinnum við, hann bjóði hérna rétt, já. Og ég ætlaði bara að fara heimsækja hann daginn. Ætlaði bara, þú veist, fara að leika eða eitthvað. Dinglaði, ekkert svar, kom enginn til dyra, eða neitt. Ég fór eitthvað að kíkja á gluggana og svona, þá var bara allt horfið. Mamma svo pappir og horfin, systir hans og horfin, húsgögn, dótið þeirra, allt farið. Vídu. Hann hefur getið, alveg pottétt, sko. Þessi kall? Já, alveg pottétt, sko. Hann er með eitthvað óhreint í pokarnum, sko. Hann er bara... Já, hann er bara... En nú veistu hvað, það er enginn sem að borða bara börn. Og fullur í fólk líka. Það finnst mér ótrúlega skrítið, sko. Jó, það er... Hann er líka, sko, þú veist... Þessi gæði... Þú verður að dingla, sko. Halló. Sælir. Jæja, hvað get ég gert fyrir ykkur, svona rétt fyrir jól? Okkur langaði bara til þess að biðast fyrirgefningar á því að hafa brotið rúðuna. Já, já, það er allt í lagi. Já, það var alveg óvart. Já, já, fallegt af ykkur. Já. Nú klukkan að vera 6. Já. Það er að koma jól. Já. Haldið að foreldrar eitthvað sé ekki í farnir að bíða eftir ykkur? Öruglega, sko. Já. Ég þarf að fara í messu. Einmitt, já. Já, já, við skiljum það alveg, sko. Já. En bara fyrirgeðu. Allt í lagi, stráka mín. Og gleðileg jól. Gleðileg jól. Hérna, borðarðu börn? Nei, það ger ég nú ekki.